A už to ide. Som dobrý. Ježi, som hladný jak piča. Fakt? Ja nenafajčaj ty kokos. Nerob. Díkam si, že to nejaké... Chod nafilmovať Boba. To tak by mohla teďka tu. Boba daj, hej, ale Boba bude hal. Neblíž ho. Prečo? To si videl Eminem, chápeš? Gangsta. Eminem. Erik. No tak. Tak to má byť, a ne že... Daj to do rysy. To sa nedá viac. Ty debil. Jaký Kenny? Napíše jednu pískaj, tak Jana tam volá. Nafilmuj Boba, ty retard. Kokot, Marko, Ej, aj nečíšla? Jako Peťo, ty si nejebal do ľudí, ty kokot. Jaj vy, Ja som ti hovna. takto držal kapucu, jak som ti mohol jednu do huby.